Hospital Nasionál rekoñese sala pediatria kama la to'o ba bebé atu baixa, tanba labarik barak transfere husi sentru saúde sira. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa husi família pasiente iha sábadu to'o domingu semana kotuk ne'e, iha sala pediatria Hospital Nasionál Guido Valadares, kama ba pasiente atu baixa la to'o, hodi obriga inan-aman sira tenke troka malu hodi kous labarik ne'ebé tau hela oksijéniu, no labarik balun inan-aman hato'o ba de'it iha kadeira. Diretór Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál rekoñese situasaun ne'e akontese tanba labarik barak mak transfere husi sentru saúde sira. Loos duni iha ne'e, ita enfrenta duni overload, ou pasiente barak demais. Ida-ne'e akontese duni, ne'e ami rekoñese. Liuliu iha departamentu pediatria, komesa husi emerjénsia pediatria to'o iha laran. Ita enfrenta bebé barak, labarik sira barak, ita-nia oan sira barak mak moras mai halo tratamentu ne'e. No kuaze limitasaun kama ne'e labele kobre hotu kedas ba pasiente, bebé sira ne'ebé mak moras. Ne'e ami rekoñese duni. Ida-ne'e akontese tanba ita-nia númeru transferénsia mai HNGV boot tebes. Husi sentru saúde no ospitál referais sira. Tanba to'o referál ne'e HNGV de'it, HNGV de'it. Ho nune'e ida-ne'e akontese. I fatores seluk mak kontribui mós tanba kazu sira ne'ebé, kazu ou moras sira ne'ebé, bebé sira ne'ebé moras tuir loloos trata de'it iha sentru saúde, fasilidade saúde sira mós sira rujuk hotu mai. Por ezemplu, ida mak tama de'it problema raiu-X, tenke manda iha mai ne'e halo raiu-X, ou balu ho moras dengue ho kategoria mild, kategoria ida ne'ebé natoon de'it, ne'e tuir loloos iha sentru saúde de'it, fasilidade saúde sira seluk, la presiza mai hotu HNGV. Ida-ne'e mak akontese, realidade ida-ne'e mak akontese. Ho problema ne'e, Konsellu Diretivu Hospital Nasionál sei halo koordenasaun ho Diretór Saúde Munisípiu no parte SNAEM, hodi nune'e pasiente ne'ebé moras baibain no la'ós emerjénsia la presiza transfere ba Hospital Nasionál. Ami-nia koordenasaun entre liuliu munisípiu Dili, Servisu Saúde Munisípiu Dili, prinsipalmente Sentru Saúde Vera Cruz ou Formosa, ami-nia kooperasaun la'o hela. No koordenasaun sei kontinua la'o, karik kazu sira ne'ebé mak kategoria mild ou ida ne'ebé bele trata iha fasilidade saúde hanesan Sentru Saúde Vera Cruz ou Formosa, ami sei koordena para haruka fila fali ba ne'ebá. Ida-ne'e faz parte da solusaun hodi redús númeru pasiente akumuladu barak liu HNGV. Ida-ne'e solusaun primeiru. Solusaun segundu mak ami informa ba autoridade sira, autoridade saúde sira iha munisípiu sira ou iha sentru saúde sira atu define kazu sira ne'ebé merese rujuk mai ne'e iha ne'ebé. Ida ne'ebé mak merese duni mai HNGV mak mai. Ne'ebé Konsellu Diretivu hapara ona ho asuntu ne'e, i sei komunika ba parte relevante hodi ida-idak halo nia servisu, halo nia parte. HNGV bele tanba kapasidade kama, númeru kama ne'e demanda boot tebes. I HNGV iha kapasidade natoon atu akumula pasiente sira-ne'e. Solusaun terseiru mak sei komunika ho parte Servisu Nasionál Emerjénsia Médika, SNAEM, i emerjénsia ambulánsia ne'e, atu nune'e tanba sira mak dala barak foti pasiente iha liu periferia, ou iha fasilidade saúde sira, ou iha komunidade sira, kuandu sira mós iha kapasidade atu define katak pasiente ne'e ita atu rujuk, hanesan foti iha parte Becora ne'e karik, entaun mai de'it sentru saúde Becora. Sira define. Kuandu iha grave liu, entaun mai HNGV. Labele hotu-hotu mai HNGV. Ida-ne'e solusaun ne'ebé mak ami ohin nia enkontru dadeer deside ona hanesan ne'e para ami-nia komunikasaun ho parte relevante atu foti solusaun ba ida-ne'e. Labarik ne'ebé transfere ba Hospital Nasionál barak liu moras infesaun respiratóriu, dengue, malnutrisaun, diarreia no pneumonia. Husi moras sira-ne'e la iha pasiente balun ho kondisaun grave. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.